primavera, porque acabamos de empezar la primavera. Y mira, mira, mira. El sol. Sol, solito, caliéntame un poquito, hoy y mañana y toda la semana. Porque hay veces que el sol está pareciendo pero un poquito tímido todavía, ¿verdad? Vamos a ver quién está en este cuento de la primavera. Madre mía, el pollito y la gallina. A ver el pollito qué dice. ¡Uy! Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre, cuando tienen frío. Pío, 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 pa. La gallina busca el maíz y el trigo, les da la comida y les presta abrigo. Pío, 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 pa. Bajo sus dos alas se están quietecitos, hasta el otro día duermen los pollitos. Pío, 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 pa. En este cuento tenemos, ¡tachán!, una mariquita escondida porque la serpiente se la quiere comer. Esta es la serpiente de la tierra caliente. Ahí va la serpiente de tierra caliente, que cuando se ríe se le ven los dientes. Ahí va la serpiente de tierra caliente, que cuando se ríe se le ven los dientes. Está demente, critica a la gente, porque come plátanos con aguardiente. La serpiente un día se vino a tierra fría para hacerse un peinado en la peluquería. Pero ¡qué tristeza y qué enorme sorpresa! Como no tiene pelo, no se lo pudo cortar. Ahí va la serpiente de tierra caliente, que cuando se ríe se le ven los dientes. Ahí va la serpiente de tierra caliente, que cuando se ríe se le ven los dientes. Está demente, critica a la gente, porque come plátanos con aguardiente. Está un poco loca esta serpiente. A ver quién más ha venido. Tenemos aquí, a ver si la veis bien, una arañita. ¿Y qué hace la arañita? Sube, sube la arañita y se come tu naricita. Baja, baja el elefante y se come este pie tan grande. Madre mía. ¿Y quién está volando? Se oye bzzz, ¿lo oís? Son las abejas. Sum, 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 hacen sum, sum, sum. Las abejas van volando y la miel recolectando. Sum, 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 hacen sum, sum, sum. Pero bueno, ¿quién tenemos aquí en el agua? ¿Quién es esta? ¡Ah! ¡La rana! Una ranana que canta ba, ba, buen día, señor sol. Una ranana que canta ba, ba, la, sol, fa, mi, re, do. Una ranana que canta ba, ba, buen día, señor sol. Una ranana que canta ba, ba, la, sol, fa, mi, re, do, mi, sol, do. Y tenemos aquí debajo un pececito. Peix, peixet, de la caña, peix, peixet, de la caña el sarronet. Peix, peixet, de la caña, peix, peixet, de la caña el sarronet. Les oques. Quan les oques van al camp, la primera va al davant, la segona va al darrere i després va la tercera. Quan les oques van al camp, la primera va al davant.
Y este pajarito es el que nos va a cantar la canción del final del cuento de la primavera. Dice: hay un árbol en mi jardín, siempre florecido, las calandrias y el picaflor, dos jilgueros y un ruiseñor, cantan juntos al despertar, es la primavera. ¡Oh, qué chulo! Y hoy sí que ha venido mi amiga Elena la ballena. ¿Cantáis conmigo para despedirnos? Elena la ballena se fue a navegar en una lancha motora sobre las olas del mar, sobre las olas del mar. Elena la ballena mañana volverá y nos traerá de regalo una estrellita de mar, una estrellita de mar. Elena la ballena abrió su parasol, nosotros desde la playa le decimos adiós, le decimos adiós. Adiós, chicos, os quiero.